Ezra a lian 6. Kumpi Cyrus thupiakna kimu. Tua ciangin kumpi Darius in thu pia a, Babylon khua sunga lai manphate a kisenna innte sung kizong hi. Ahi zongin Babylon khua sungah na om lo a, Media gam sung kumpi khuapi Ekbatana ah laizial khat kimu a, tua sungah hih a nuai-a bangin a kiciamteh kimu hi. Kumpi Cyrus kum khatna kumin Jerusalem khua-a Pasian biakinn tawh kisai-in kumpipa in thu pia hi. Biakna kipia in, meihal biakna a kipaipihna munah biakinn lamsak kik un. A sanna pi 90, a vaipi 90 mah hi ding a, a kawm pen suang thuap thum le sing thuap khat tawh a kibawl thuap li hi ding hi. Hih sum beinate ahih leh kumpi sum panin kipia ding hi. Nebuchadnezzar in Jerusalem biakinn panin lakhia in Babylon ah a hong tunpih Pasian biakinn sunga a om kham le ngun tawh kibawl um le belte zong kipia kik ding hi. Tuate khempeuh Jerusalem biakinn ah kipuak kik ding a, Pasian biakinn sunga a omna munmun ciat ah kikoih kik ding hi, ci-in kigelh hi. Tua ciangin kumpi Darius in hih bangin thu a pia hi. Tu-in Euphrates gungal gam a uk Tattenai, Shethar-bozenai le Euphrates gungal gam sung a van na lawmte tua mun panin na kihemkhia ding uh hi. Judah mi a ukpa le a upate in hih Pasian biakinn a lamkik theih nadingun na tuaci omsak ding uh hi. Ama mun ngei mah ah a biakinn lamsak kik un. Hih a kigen Pasian biakinn a kilamkik theih nadingin hih Judah upate adingin na hih dingte uh zong thu kong pia hi. Hih nasepna a mawk khol loh nadingin Euphrates gungal gam sung panin a kingahsiahte ahi kumpi sum sung panin beina khempeuh a cingin kipia ding hi. Vantung Pasian tungah meihal biakna-in piak dingin a kisam khempeuh bawngtal note, tuutalte ahih kei leh tuunote na pia ding uh a, Jerusalem a siampite hong ngetna bangin mangbuh, ci, lenggahzu ahih kei leh sathaute kitasam loin nisimin amaute tungah piasak un. Tua hileh amaute in vantung Pasian tungah a namtui biaknate pia in kumpipa le a tapate nuntak nading thu hong ngetsak thei ding uh hi. Tua tham loin mi khatpeuh in hih thupiakna a siatsak leh ama inn panin a innkam khat kidok-khiatsakin tua tungah amah kihencipin kisatgawp ding a, tua banah a inn zong a kisuksiat nading thu kong pia thuah lai hi. Hih ka thupiakna a siasak nuam, Jerusalem a Pasian biakinn a susia nuam kumpi khatpeuh ahi a, mi khatpeuh ahi zongin a om leh ama min om nadinga tua mun a bawl Pasian in tua mipa lawnthal ta hen. Keimah Darius in thu kong pia hi. Ka thupiak bang tektekin sep ding ahi hi, a ci hi. Biakinn apna. Tua ciangin kumpi Darius in amaute tungah a thupiak bang tektekin Euphrates gungal gam sung a uk sawn Tattenai, Shethar-bozenai le a lawmte in sem uh hi. Tua hi a, kamsang Haggai le Iddo suan Zekhariah thugenna hangin Judah upate in a biakinn lam uh zomsuakin mavang uh hi. Israel Pasian sawlna le Persia kumpi Cyrus le Darius le Artaxerxes-te thupiakna tawh amaute in a biakinn lam uh a zo uh hi. Tua hi a, kumpi Darius kum gukna Adar kha a ni 13 ni-in a biakinn kizo hi. Tua ciangin Israel mite, siampite, Levi mite le sal a suaksa a hong ciah kik mi khempeuh in lungdamna lianpi tawh Pasian biakinn apna a bawl uh hi. Amaute in Pasian biakinn apna in bawngtal 100, tuutal 200 le tuuno 400 go uh a, mawhna hanga biakna dingin Israelte khempeuh adingin a minam phazah tawh kizui-in keeltal 12 a pia uh hi. Tua ciangin Moses laibu sungah a kigelh bangin Jerusalem a Pasian nasep nadingin siampite amau panmun ngei-ah pangsak uh a, Levi mite amau nasepna ngei-ah a semsak kik uh hi. Paisan Pawi. A kha masa a ni 14 ni-in sal a suaksa a hong ciahkik mite in Paisan pawi a bawl uh hi. Siampite le Levi mite a vekpi un kisiansuah khin uh a, a vekpi un zehsiang khin uh hi. Tua hi a, amaute in sal suaksa a hong ciahkik khempeuh ading, a siampipihte uh le amau mahmah adingin Paisan tuuno a go uh hi. Salsuahna panin a hong ciahkik Israelte le Israel Pasian Topa a bia dingin tua gama midang a tengte le a nitna uh pan amau le amau a kihemkhia tawm mite khempeuh in tua Paisan pawi an a ne uh hi. Tua hi a, amaute in lungdamna tawh ni sagih sung silngo sawh loh an lum pawi a bawl uh hi. Bang hang hiam cihleh amau lungdam nading a om theih nadingin Topa in Assyria kumpipa lungsim amau tungah a nuam dingin a bawlsak hi. Tua ahih manin Israel Pasian ahi Pasian biakinn a sepna uhah kumpipa in amaute a huh hi.